Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Alas 8:30 hanggang alas 10 din pagkaga kada Sabado. Kaibahan si An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal arog kan kabilya, angle bars asing iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Puon kadto sa Gudngunyan. Ano man daw ining kasureko tres? Paiba-ibang kantidad kan sa indang bill, di man nagbabaguan sa muyang konsumo. Amiga, basado kaya sa naaaraman ko, kada bulan, iba-iba talaga ang power rate o presyo kan kuryente. Pwede man bagayan na pasaano na lang kan kooperatiba tanganing kitang konsumidores, di man magabatan. Amiga, dai pweden iniisip mo. Igwatabi inin mga supplier ang Kasureko 3 na kaipuhan bayadan sa tamang oras tanganing makalikay sa pinalidad. Siring na sana sa generation charge kan SMEC bulanan na obligasyon sa
sa mga hensya kan gobyerno as in transmission charge kan NGCP. Buot mong sabihon, ang sinisingil kan kasureko da maninda sinasabiri sana. Mismo amiga. Ang kooperatiba kan kuryente, collection agent sana kan mga supplier. Solamente 2 pesos kada kilowatt hour ang nawanat sa kooperatiba. Susog sa pagbuot kan ERC. Iniman ang sa ilang ginagamit bilang MOOE o Maintenance and Other Operating Expenses. Magbayad sa tamang oras, tanganing day maputulaning kuryente. Sarong pagiromdom, hatod sa indo kan Kasureco 3 sa pamamayo ni Engineer Wilfredo Oboxit, Acting General Manager, Board of Directors, as in bilog na employees and staff kan Kasureco 3. Bitin sa cash? Sa M. Luwilier Quick Cash Loan, it's as easy as 1, 2, 3. 1. I-present ang item for appraisal. 2. Mag-submit ng valid ID o ML Diamond Card. 3. Kunin ang cash at transaction slip. Ang laking tulong, diba? ML Quick Cash Loan. Maaasahan lagi. M. Luwilier. Tulay ng pamilyang Pilipino. Basta kwarta padala, mag-M. Luwilier na. Lahat sigurado. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hi, good morning mga dugang. Welcome po. Pasensya na kamot, medyo na huri kita, ano? Igual lang kaya kitang importanteng pinag-asikaso muna. Nawa nga di na huri, pero yaon man ginaray mga dugang. Dahil ko talaga kayang dahil mag-programa. Ano daw yan? Ano daw yan? Ano? Pag nasa puso mo talaga ang trabaho, mamiss mo sa nang sarongal daw, pero kulang na ang buhay. Anyway, kaibanan ko ngunyan mga dugang sa technical department. Yun dyan si Engineer Chaboy na obra.
Ako pa sa indong amigo sa radyo ni po si JB Junver de Flor. Si Bert Cabrilla sa information. Ansa mo yung afa ko niyan. Sa admin si Ma'am Kylie Gasyon. And of course si Tony Saison and Engineer Abilindon Toralio duman sa transmitter side. Welcome giraray po mga tugang. Digdi sa programa medyo kulang na nin 30 minutos sa programa ta. Pero okay lang. Basta importante, mag-irebanan kita mga tugang. Abot ng 11 o'clock nin pagkaaga sa mga informasyon. Pagurulay-ulay niya to kan mga napapanaw na issue asin kadakol pang iba. Baad makalusot manan sa ito mga pagriba sa luwas, mga karonda, mga barkada, mga katuod, mga karondang radio patrollers. Siyempre, sa pinginot kan sa muyang news director si karondang Philip Baracena. Yaon man si karondang Vanessa Tataro. And siyempre sa bilog na puwersa kan RPN News and Public Affairs Division. Nagpapaabot kami sa Indonin. Good morning. Welcome po mga tugang digdi sa tuyang programa. 0981-674-2530. Oy, good morning pala kay Mabert Sanchez saka sa iyang aki salamat kasod ma sa eristoryahan ta. Garo pinanamit mo ko kan produkto kan sa imong aki. Magiging katuwang niya to yan mga tugang sa mga maabot na aldaw. Salamat sa alam na. Butsiron. Pambira no. Pero okay lang, at least ko yan, mga kababayan niya to mga tugang naggigibunin paagi. Nakani sa nang makapagnegosyo. And lumismo man si Barangay Kagawad, si Pading Bubot. Ano nga ni so apelyido mo, Pading Bubot? Nalingaw na ako pade. Nalingaw na ako pade. Kaso banggi, ulay-ulay kami mga tugang dyan sa iyang pwesto. Dyan sa may Ricudo, dyan sa Del Rosario, Baaw. O kaya parte pa yan ka na Barangay San Roque siguro. Kadakol kaming napag-ulayan, mapadapit sa mga nangyayari. And siyempre, kabali naman po ang politika na pag-ulayan minaman mga tugang. Kaya ansa ko yung pagpabot sa imo habang nag-ulay-ulay kami kaso banggi. Sabi ko, abo ko nin malipot. Pero napiritan kita. Okay lang yan, kay paring Bubot. Okay, 15 minutos na sana mga tugang bago magabot ang oras na alas 10 ni na pagkaaga. Madali unrawan oras medyo kaya nahuri ko kundi pasensya na talagang ganon. Sabi ko nga pasensya na muna. Ay, alert muna daw kita kan Mayon Volcano everyday nag-update kita taigwa kitang mga listeners, mga viewers sali sa manibaybang kinaban, manibaybang kinaban manibaybang kinaban, bako, manibaybang world, bako, kundi manibaybang bansa dito po sa ating world. Pambira ka. Ano ba yan, JB? Pagod ka pa, ha? Okay lang. Yan ang update kan Mayon Volcano as of July 5, 2023, alas 8 nin pagkaaga kasubago mga tugang. Alert level number 3 pa man giraray. An padagos na pinagpapalawas kan Feebox sa panginot mga tugang ni sa panginot ni Dr. Paul Alanis po mga tugang ini pong update kan mayon tadawa nga ni dai po kabali duman sa video kan Department of Tourism pero garon na anggot man si mayon kawasa kamo dapat man kaya ini ba manindo
Pero maray na to at least ko yan na-booking. Anmayon Volcano, sa totoo lang, real talk kita, Anmayon Volcano, yaon po dyan sa may probinsya Kanalbay. Tabaka na naman magkuanan ko yan, an ad agency nin Mayon Volcano, pero bako manigdi sa Pilipinas. Ay masakit po yan. Maray na tong pasiguro kita, Anmayon Volcano, yaon dyan sa probinsya Kanalbay. Haraning gayo dyan sa may parte kan Ligaw, Kamalig, Ginubatan, Daraga, palibot duman Santo Domingo, Bakakay. Yan dyan ang Mayon Volcano ha. Kaya baka na naman magkakamunin video clips na stuck na dyan sa indong lugar. Baka kung ano pang sabihon nindo na yaon duman sa ibang nasyon. Ay, kay Yeng Ronda Birdie Floor, salamat sa pag-intindi. Salamat sa ipinagtao mong makaantos kita. Sige na, unin na Mayon Volcano mga tugang, halangkaw pa man girarayan na aktibidad kay ni status alert level number 3. Medyo mabagal ang pagdaloy ng lava mula sa crater na may haba na 2.8 kilometers Miisi Gali mga tugang. As in 1.3 kilometers duman sa Bongga Gali, as in pagrumpag kan lava abot sa 3.3 kilometers to 4 kilometers duman sa Basod Gali po mga tugang. Volcanic earthquake, 1 volcanic earthquake plus 232 rockfall events plus 5 dome collapse, pyroclastic density current events, ongoing repetitive o kaya repetitive pulse tremor since 3:47 p.m. Hapon pa kan July 3 po mga tugang. Sulfur dioxide kay ni 1,172 nilada aral daw pon kasod ma. An plomo kaya steaming kay ni 200 metrong taas. Katamtaman ng pagsangaw na napapasiring naman sa may parte ng Kanluran, Timog Kanluran at Kanlurang Hilagang Kanluran. Kumbira yan Kanluran, Timog Kanluran, Kanluran, Hilagang Kanluran. Anyway, ang ground deformation namamaga pa man giraray makatugang an Bulkan Mayon. Yan po ang pinaka-latest update at anong latest tapos sasabihin mo pa update. Ano ba yan? Sabihin ta na sana yan pinaka-update kan Mayon Volcano. Ay mas maray na po yan na permi kitang maugma mga tugang dawa kami nagpapaabot sa indonin na informasyon. Dapat permi po kitang maugma. Hoy, good morning sa mga nag-ririlinig sa mga barangay ngunyan. Kung bakong tupad so AICS kan DSWD o kaya kan PWD sinda po nagre-relinig sa mga sa mga barangay street tangani sanang i-avail ang pinag-o-preser ining PWD hali po yan sa Dole ha bako po yan hali kung kaisa ay na politiko. Di ba? Mas maray na tong sabi kita nin realidad. 340 an aldawan palan kining mga naglilinig. Bilis na naman po yan. Bako man na buong barangay marilinig ka mo. Kaya naman po yan kuya. So nag-apply as in sa mga pinag-select na mga magtrabaho. Maras maray na po yan kisa naman sige an sa tuyang yaon dyan magpara tanaw sa bintana. Mas maray na po yan at least bako man siguro bako man yan 8 oras. Tama lang ni kasubago mga pasado naman alas 9 na nagpuroon sa iba pero selected lang po yan hinapot ko kung ano po yan tupad o itong kang DSWD bako po ngayon sir sa PWD. Okay, sige, very good yan. 340 di naman lamang pinagsunod sa 360 pero mas maray na po yan igwa po sindang nahaman mga tugang nakakatabang sa community
Igwa pa sindang nakuko ang aldawan halis sa Department of Labor and Employment mga tugang. Maduraryan po nin kada 10 aldaw. Siguro sa mga masunod na aldaw na naman, ibang grupo na naman, ibang personas na naman. Kaya okay yan. Ako, nasuporta kita sa mga araw kayan. Basta importante sa mga kababayan niya to. Natatawan po ni Tabang kana sa tuyang gobyerno sa paagipukan paglilinig sa mga barangay street, tanganing sa mga ibang opisyal kan barangay na medyo nalilingaw sa obligasyon na mantiniron ang kalinigan, at least igwa po nin pinapatrabahoan sa tuyang gobyerno mga tugang. Very good yan. Minsan, anibang mga opisyal kan barangay nalilingaw na. Anibang ani, day na po nagpapahiling ta mga kandidato giraray. Siguro sibot-sibot sa paghanap ni na budget ninda. Dahil po kamo manggot sa kuya ha. Ini realidad kaya baga nangyayari. Ano? Importante po yan ha. Okay, wow. Ini an original. Love is beautiful. Yan, love is comfort. Iguanin mga kuyan ngonyan. Iguanin ining Provincial Tourism Council kan Albay mga tugang nag-video man ini nasanaan ko anon kan kuyan kan na Department of Tourism. I-share na po yan indo duman sa duman sa Department of Tourism ining pinag-video kan na Provincial Tourism Council. Diyan po sa Albay, tanganing mahiling nindaan kagayunan kan Bulkan Mayon. Diyan po sa may partikan, probinsya po kan Albay. Bako pong magparakua kamo itong mga stock file na pong video nindo. Kamong mga taga-DBB advertising ads kamo, nagparakua kamo kan mga stock video. Ito palan hali duman sa ibang nasyon, kaya maikulgugan kamo. Di tapos na po sa kontrata mga tugang. Ining PTCAO Albay, magayon po ang video, maurag sa nag-edit kayo niya, garo daog pa ako. Magayon, talagang pinapilingan mayon volcano. Love is found in Albay. Diba? Garo ini kuya na duman sa sa pinagpaluwas kan DOT. Kaya Albay muna, Albay naman, perfect destination. Di ba? Albay muna, Albay naman. Naingol ko gan kamo, mga nagigibo kamunin ko yan. Nin video clips taga ni sanang kuyan ipahiling sa kinaban tapos peke paan sa indong pinagpapaluwas. Kundi may may say man po ang DBB ning ad agency ini na pinagpaluwas na tulos kaya ngaya yan pinaghiling muna nindo, watching mo na ngayon nindo, baka pagtaumi sa indo diretsong paluwas na. Baka talaga ini may sabi nga ni baka ngayon ni pananabutahe digdi po sa Department of Tourism po mga tugang. Mayo kitang magiginibo kayan, reaksyon yan kan mga kababayan niya to mga tugang. Kaya kadakol nang unya nag-iiksina digdi sa isyong ini mga tugang. Kadakol nang na-eksena pati sa mga dating mga sekretary kan DOT nagkukuya na. Tataw na nin reaksyon. Pero ang mga mayor saka congressman garo sinurog si Secretary Frasco mga tugang kan DOT. Natawan nin pagkakataon asin inbalido na sa kontrata duman sa nasabi ng advertising agency na puro sa naman palan kamo copy-paste. Ngon nining Albay, igwa na pong pinagpaluwas. So magayon, ang pinaluwas na video. Albay muna, Albay naman. Yan. I love the Philippines. Ay, nako talaga. Sige. Good morning, Bicolandia. Good morning, Rinconada. Kumusta ka mo po na mga nag-aantabay ngunyan? Ano man ini, dyan po again sa probinsya kan Albay. Ini pong mga residentes kan Barangay Mayaw dyan sa Uwas Albay. Permi kong nagdyan dati sa Uwas Albay, nagka-cover kita kan regular session.
Kahit itong pinagpromote ng vice alkalde. Nangapunan ang residentes kan Barangay Maya, Wasalbay sa paagi ni dating kagawad Jing Rodrigo. Aba, dating kagawad Dating kagawad. Dali na kaya. Sa lokal na gobyerno kanawas, manungod sa na-i-experiensyahan nindang kakulangan ng tubig sa indang barangay. Sabi po ni Rodrigo, na bulan ng daing bolos ng tubig sa indang lugar. Kung kaya kay po nindang magbakal nin mahalon na tubig na nagtitinda kay ni haling dyan sa Banwaan kan Pulanggi. Para sa na magkatubig para magamit sa paglaba, pagkarigos, asin tubig inumon. Sabi ni Rodrigo, gusto nindang maaraman kung ano ang plano kan lokal na gobyerno kan UWAS. Manunugod sa nasabi ng problema, huli sa wara sa indang nakakabot na impormasyon kung ano ang gigibuhon kan gobyerno lokal para masolusyonan ang problemang ini. Siguro naman dating konsyal Jing Rodrigo, ipaabot na po nindo dyan sa maigos nindong vice alkalde, si Longhair. Tanganing mapag-urulayan ini dyan sa Sangguniang Pangbayan, tasinda po an may say na kung ano ang pwedeng gibuhon kan gobyerno lokal. Si Mayor kan UWAS ay siyempre mahalat man yan kung ano man ang gadaan na pwedeng maipasar sa Sangguniang Pangbayan tanganing maresolberan an sa indong problema. Ayan ang dapat na dumana ka mo ki Vice Mayor Longhair. Diyan po sa Banwaan kan UWAS tanganing maresolberan na po yan. Importante ang tubig mga tugang okay lang kung mayo kang cellphone, mayo kang pangload, ang importante may tubig kang iniinom. Takon mayo ka ng tubig, mayo ng tubig dyan sa indong lugar, paano pa ka mo makakarigos, paano pa ka mo makakapaglaba, baka magluwas ang panahon, mababata na. Di ba? Importante ang tubig sa hawak kan tawo. Almost 80% kan hawak kan tawo, tubig. Kaya importante po yan. Dagdag pa kaini bako sana sa indang barangay na eksperyensyahan ang krisis kan tubig, kundi maski sa mga pagtarid na barangay na kay po na magkaiguanin informasyon or information dissemination ang lokal na gobyerno. Suldutan naman ang sa indong mga barangay opisyal na tumar parte digdi sa problema nindo kadipisil pag mayo talaga nin tubig, nako magkutkot na kamo dyan sa indong daga, maggibo na kamo nin balon, duman na kamo magkuanin tubig tabaka medyo hababaw ang tubig dyan sa indong. Ay nako, hindi man sa nagbabakal tubig dyan sa may partikan Pulanggi. Ba naman ako, mayo man lamang isusugad na barababaan man po ang presyo kan tubig. Makatabang man lamang sa mga taga dyan sa UWAS. Sige na, si Congressman Cabredo. Yan, kung may problema ka mo dyan sa UWAS Albay, si Congressman Didi Cabredo, naman nindo, tikwila naman nindo, tanganing ipaabot ang problema, maresolberan sa indong mga inagrangay na kulang kamunin tubig dyan sa may parte kan Mayaw, UWAS Albay, aram ko ining Mayaw na ini. Nalabos ako dyan sa may parte kang Mayaw, pasiring duman sa may parte kang Busak, UWAS Albay. Dyan ini naagi sa may kang eskwelahan dyan sa UWAS. Kung malaog ka baga sa UWAS, bago ka mag-sentro, itong Recodo, ikaw dyan in eskwelahan, itong right side, going to Busak and maagihan mo an Mayaw, UWAS Albay, Barangay Mayaw. Kaya, good morning na sana sa mga taga dyan sa Mayaw, UWAS Albay. Sa mga barangay official man po dyan, kung medyo day po nindo naaraman ining problema ini, na aram po nindo na may problema ang bulos kan tubig, tapirang bulan na daay. Anong na bulan na daing bulos nin tubig sa indang lugar. O di gustong sabihin, nagdidepende sinda sa gripo, so di bomba. Ay paano kung medyo iba na ang namit kan tubig dyan, ay baka lugod magka-diarrhea pa ibang mga kakian dyan pag nag-inom ng tubig na mayong malinig na tubig. Kaya po siguro sa barangay kan Mayaw, barangay official kan Mayaw, paki-aksyonan tabi ining
kuya na ining pangapuda ni dating kagawad Jing Rodrigo. Asin man, ipaabot na po nindo sang gunang pangbayan. Diyan po sa UWAS o kaya sa indong alkalde. Tanganing matawa na po nin kasimbagan. Ini pong problemang inaabot po nindo diyan sa nasabi ng lugar sa barangay Mayaw kan UWAS Albay. Dahil ka nang magngirit, bakuyan ngiritan, ano man na. Kaya sana, kung mayong bulos paan na gripo sa indong kuyan, may pang bulos nin tubig ang gripo, bukong mayong bulos ang gripo sa tubig. Pakalaka ka unang-una kung saan ka umakuan ng tubig, kung may gripo ka mo dyan na dibomba, magpakulo ng tubig, tanganing mawara si kuyan, si mga bakterya, tabaka gikanan pa yan na magkaigwanin helang sarong persona dyan po sa indong barangay, dyan sa barangay Mayaw sa Banwaan kan UWAS Albay. Kaliwat kanan nyo lang ang iyong hakbang, pakending-kending lang, pangamanang. Sabi sa kuya, sir, bakit wala yung Facebook mo live? Naka-live naman kami sa muyang Facebook account, kan RPN DCKI, Twitter, sinman YouTube channel. I-search lang po nindo ang RPN DCKI Iriga, mabulaga yan, mabulaga yan sa Indo, bakong itbulaga, ha? Mabulaga yan sa Indo ang Facebook account kan RPN DCKI Iriga, Twitter, sinman YouTube channel. And idagos naman po nindo, ha, na i-likes, i-share, i-follow, as in i-subscribe ang sa muyang YouTube channel, RPN DCKI Iriga, para po mahiling po nindo kami. Pero ang technician dahil nahihiling. Kaya search na lang po nindo, arat yan lang i-on ko daw sa kuyang personal account kan sa kuyang FB para mahiling po nindo an sa kuyang programa. Okay, sige. Sige, testing ta daw kung okay na. At may nag-message na tulos sa kuya. Okay na, ha? Ay, salamat na maray kay Sonia Pontanares, nakikinig ngayon at nanonood sa aking Facebook Live, RPN DCKI Iriga. Thank you so much. Diyan po ini sa Macau. Macau, ini po party po yan kan nasyon kan China. Pero kuya na marayan, asinsadong probinsya kan China. Ini pong Macau. Good morning. Salamat po. Salamat sa mga nag-aantabay ngunyan digdi po sa tuyang programa. Oras na mga tugang ngunyan, iguan na kita ni 5 minutes. Makalipas na po ang oras na alas 10. Nin pag-aga si Manay Amparo Bersa. Yan. Good morning. Good morning man po and kay Juvie Gonzales Lutivio. Yan. Listening Bicol Connection. Thanks and more power. Thank you so much po. Paki-likes po sa muyang website. Sa muyang website rpnradio.com to Chip. rpnradio.com ang sa muyang website. Paki-likes po nindo, share and follow po and subscribe po kamo dyan. Kadakol po kitang mga impormasyon at yan ma-post na naman ako kan bagong impormasyon sa muyang website rpnradio.com. Mga bareta digdi sa Rinconada and buong Pilipinas, kundi kita nasa lugar kita kan Rinconada area. Po, sige, salamat ha.
Salamat na marahay kan sa indong pagkantabay. Ay tama man palan, lingaw palan ako. Ilista ko daw ini. Pag Wednesday po kaya palan, may programaan kasureko. Kaya dahil man pala na ako nahuri, Engineer Cha. Thank you so much na girumduman ko ta. So sinusundan ko palan, bagong tingraw, block time program kan Kasureko 3. Ay, good morning kay Ma'am Ann, Rochi, and Iraula. An magayon gayo na nagpo-programa digdi sa RPN DCKI kan programang ang bagong tingraw. Pero may bareta kita mga tugang, sa maabot po mga tugang na Sabado, igwa pong impormasyon hali po sa National Grid Corporation na magkakaigwa po nin power interruption. Hali po yan sa National Grid Corporation of the Philippines, NGCP. July 8, 2023, Sabado po yan, alas 6 nin aga, abot ng alas 6 nin pagkabanggi. 12 oras na gayo po yan mga tugang. Ang mga apektadong lugar, kaya nga ni entire Rinconada area, apektadong lugar. Nabwa areas affected, Nabwa 10 MVA, Bula 10 MVA, and Iriga 20 MVA, entire Rinconada area mga tugang. Anong pinaka main reason po kaini? Preventive and corrective maintenance at Iriga substation along the line. Pakatapos po kan sa indang pag-ayos kan mga linya, i-restore tolos without prior notice. Kaya advice man niya to sa mga members consumers kan Kasureko 3, ibaba nindoan sa indong general switch. Ang general switch sa indong harong. Tanganing inkasuman, iyan magluwas tulos ang nasabi ng kuryente, dahil po makaapekto sa indong mga appliances. Kung kamuman po mairahay dyan po sa indong harong, kay po na ibaba po ang general switch. Dawa ibugkos nindoan na wire sa indong hawak dahil kung makukuryente ito nakababa sa general switch. Pero dahil po, bako po yan advisable. Dapat kung mairahay ka mo, mag-upload ka mo kay itong lisensyadong electrician. Tanganing mayo pong pwedeng basulon. Diba? Kaya importante po yan yan po ang pangapudan nyo yan. Impormasyon hali po sa manehamiento kan NGCP asinman kan Kasureko 3. Oy, good morning. Good morning kay ini talaga si Barkadang Jet Ramos sa ining media man diyan sa diyan sa Masbate. Ang message niya sabi ni Pading Jet Ramos, Padi, love you. Bakit? Babae lang ba ang pwedeng magsabing love you sa lalaki o lalaki magsabing love you sa babae? Pwede naman ngayon lalaki sa lalaki basta kami mga tunay na lalaki. Pading Jet Ramos. Salamat Padi. Sa ining media practitioner dyan po sa probinsya kan Masbate. Taloy kaming nagkaibanan kay ni kan yaon kami sa probinsya kan Catanduanes, mag-cover kami kan Palarong Bicol kay ito. Nagkaibanan kami kay ni Pading Jet Ramos. Thank you Padi happy birthday belated sa imo. Salamat. Abot lang kita sa bati na muna Padi Mayan na muna nin Gcash ko niyan. Mas maray na po to Pading Jet. Pero congratulations na natawan kanin award dyan sa imong lugar dyan sa Masbate. Ini mo ra gining taga media si
pading Jet Ramos kan Masbate. Si nag-aantabay man ngunyan. Salamat kay District Director Charito Bahaw diyan po sa Metro Manila. Diyan po sa kunday ko nasasala, Kamanaba. Salamat na marhay sa padagos po nindong pagtutok digdi sa programa dito sa ating palatuntunan. Minsan Tagalogin natin kasi si District Director Charito Bahaw from Visayas or Mindanao ito, pero nagtatrabaho doon sa Metro Manila. Salamat. Kumusta na ang grupo mo diyan? Kumusta na ang grupo mo diyan sa Kamanaba area bilang District Director kan BBMII sa rupong NGO ini mga tugang. Kumusta ka na lang diyan? Diyan po sa Kamanaba area. Actually, digdi sa Bicol, igwa naman pong grupo pupuna pong i-organize mga tugang. Good morning kay Regional Director si Bong Samson. Ini taga dyan rin sa Masbate. Siguro Jet, pading Jet. Kilala mo si Pastor Arturo Bong Samson, taga Masbate ito. Siya ang Regional Director kan BBMII sarong NGO, Incorporated International ito. Anyway, na-mention lang niya ito, ang taga-Buspusindan nakikinig at nanonood sa aming Facebook Live ng RPN DCKI. Maraming thank you sa inyong lahat. Sana tuloy-tuloy ang ating panonood dito sa RPN DCKI, mga kaibigan. Sa iba pang mga bareta kita, mga tugang ngunyan, mga impormasyon. Pabutan ko good morning si Police Lieutenant Colonel John King Escalipay. Siya po ang Chief of Police kan Nabwa Municipal Police Station. Padagos po sindang nagtatao po tabang magayon na programa, lalo na po sa tuyang sa mga community, sa mga barangay, nagkakaigwasindanin feeding program, reading, story reading activity. Ayan, kaya magayon ginigibong niyan kan Philippine National Police sa kada Abanwaan. Digdi po sa tuyang lugar. Bako sa na digdi kundi sa iba pang mga lugar. So feeding program, nagbisita po sinda, nagtoponin feeding program, story reading activity sa sarong elementary school. Diyan po sa Antipolo Old, Nabuwag, Camarines Sur. Sa pahinganot ni Police Lieutenant Colonel John King Escalipay, kaso udma po ini mga tugang, mga bandang 8:30. Sabi ng programa, iyon nagbukas nin sarong bulan na pagsilibrar kan ika-28 taon kan Police Community Relation. Naigwapo nin temang serbisyong nagkakaisa para sa ligtas at maunlad na pamayanan. Ito po ang nasabi ng programa, maugmama na inako asin nagkarakanan kan mga kinakan kan mga aki an mainit asin masiram na ube, champurado. Siram yun Tapos igwapang turon na ipinag-opreser na gayo kan mga kapulisan niya to dyan sa Banwaan kang Nabwa. Nagkaigwanin pagbasa nin istorya, na pinag-ibuman kan mga kapulisan para maging masaya yung mga bata at makarinig ng mga kwentong pangbata. Kaya digdi po sa bagay nini mga tugang, kami po taupunin congratulations, good job sa tuyang mga miyembros kan Philippine National Police na bakulang po digdi sa Rinconada area, kundi pati naman po sa iba pang mga lugar. Manlain-lain, nagbibisita sa mga eskulahan, sa mga
barangay official, tanganing makipag ulay kung anong mga magagayo na programa, anong mga dapat na iwasan, sa tuyang mga kababayan, lalo na kung gwapo nin mga nangyayaring day po maibitaran dyan po sa diri nindang mga lugar, mga tugang. Kaya okay yan, at least po nakikipagtabangan naman po sa tuyang mga kababayan, tangani sanang magkaigwanin matiwasay, asin matuninong na pamayanan na mga namamanwaan sa tuyang lugar po, mga tugang. Nasubukan nyo na ba? Good morning kay Connie Lontaya, Polvoroso, Leia. Good morning, Bading June, and to all listeners, thank you so much. Salamat po sa Indogabos. All black ka ngayon, Mading Vanessa Tataro. Ba't ka naka all black ngayon? bagay man sa iya, tama puti. Ayan sa kuyang kumare. Yan. Oy, dyan man po sa Banwaanin Baaw, Camarines Sur, mga tugang, may natuklo na naman. Kasood dahil na talaga nagpupundoy ng mga kababayan niya to. May natuklo na naman sa ginibong bypass operation ang Baaw PNP. Kung kaya mga tugang kalabuso na naman ang inabot kan sarong parabariwas ni illegal na droga matapos niyang masiod. Matapos siyang masiod sa ginibong bypass operation for violation of Republic Act 9165 kan mga operatiba kan Baaw PNP dyan po sa barangay San Isidro sa Banwaanin Baaw, Camarines Sur. Nako naman, dyan pag ginibunin do sa barangay kan Mayor kan Baaw. Ang masupog naman kamo, taan Mayor kan Baaw, hali dyan sa barangay San Isidro. Ano na sa mga barangay official man dyan, dahil na niya to, garo nagkukulang kita sa paggibok at ang aning maging peace and order sa tuyang barangay. Pero aram kong kamo po, dahil man po nagpapabaya dyan, kundi igwa talagang nagkakarulusot na mga kababayan kita, mga tugang. Kaya kasuod mga alas 10 nin pagkabanggi, kasubanggi pa sana ini sa barangay San Isidro, Baaw, Camarines Sur po, mga tugang, naaresto si Francis ini, kuyan ni, yaba niya, gaha. 33 anyos, sarong laborer. Taga dyan sa Zone 6, barangay San Isidro, Baaw, Camarines Sur, matapos ining maaktuhan na nagbebenta nin sarong pakete, sarong heat-sealed transparent plastic sachet na may laban na pinagtutubudan na shabu o kaya inaapod na bypass operation po, mga tugang. Sa sarong operatibang polis na nagsagin-sagin na po surveyor, karibay kan 500 pesos. Imagine that, magkaigwasan na kamunin 500 pesos. Magibo na kamunin kabulastugan. Ilingan na, nadakop kamo dahil sa nasa 500 pesos na karibay kani pinabakal nindong sarong heat-sealed transparent plastic sachet. Siguro grabing pagtios o kaya baka ininaman sa iyang nakaugalian. Sa investigasyon sa hawak kan suspect na ini po tistiguhan man kan mga mandatory witnesses, halis sa sarong pidasong 500 piso bill na nagserving bypass money, mga tugang. Asin daw ang pidaso kan heat-sealed transparent plastic sachet na may laman na pinagtutubunan ni Cebu. Ang droga na kumpiskar, ini may gabat na 0.5 grams, so may street value na nagkakantidad ni 3,400 pesos. Sa nako ang droga. Kaya ngunyan ang suspect, yaw na dyan sa ipaturakan na PNP Baaw. Ini po, pinagpipreparapan kasong pagbalgar sa Republic Act 9165
o ang hinapod na Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 kontra sa saya. Kaya grabe pabagan pangapunan kan PNP na padagos na makisaro sa mga obheto kaining maging matuninong asin marhay an sa tuyang banwaan sa paikan pag dakop duman po sa mga kuyan duman sa mga kriminalidad asin ano man na illegal na ginigibo mga tugang kan sa tuyang mga mga suspetsado mga tugang. Nasubukan nyo na ba? Sumayaw ng cha-cha, ika'y Pero may bisita ka tangon yan. ni Aling Linda. Oy, 22 minutes mga tugang makalipas sa oras na alas 10 ni na pagkaaga. Digdi po sa laog ka na sa tuyang programa. Digdi sa RPN DCKI. Ngunyan pong Miyerkules. Petsa 5 na kanabulan na Hulyo. Kaliwat kanan nyo lang ang iyong hakbang. Pakending-kending lang pangaman. Hello, may sandali ta. May bisita kita ngunyan. Sandali lang ha. Kaliwat kanan nyo lang ang iyong hakbang. Pakending-kending lang pangaman. Ipihit ang tadyang pati baywang. Magshalalalalalalalala. Meron akong kilala, si Ana Banana. Walang pumapansin kahit saan ang piyesta. Kahit anong gawin mo, pa rin kawawa. Tinuruan ko na lang sumayaw ng cha-cha. Ngayong pag-ibig, lagi siyang may labing-labing. Di na mapigil ang pagyaya sa kanyang pag-cha-cha. Kaliwat kanan nyo lang ang iyong hakbang. Pakending-kending lang pangamanang. Ipihit ang tadyang pati baywang. Magshalalalalalalang. Kaliwat kanan nyo lang ang iyong hakbang. Pakending-kending lang pangamanang. Ipihit ang tadyang pati baywang. Magshalalalalalalang. Lahat ay magsaya, iwanan ang problema. Sa lahat magcha-cha-cha. Luod muna kayo, kung di nyo pa to kaya. Maturo lang kayo sa mas matatanda. Dahil ang cha-cha, pampatanggal ang problema. Lagi ka pang nakatawa habang nagcha-cha-cha. Cha-cha-cha. Kaliwat kanan nyo lang ang iyong hakbang. Pakending-kending lang pangamanang. Ipihit ang tadyang pati baywang. Magshalalalalalalang. Kaliwat kanan nyo lang ang iyong hakbang. Pakending-kending lang pangamanang. Ipihit ang tadyang pati baywang. Ang naglalaba, sumasayaw ang lola. Nakangiti pa siya habang nagcha-cha-cha. Dahil ang cha-cha, pampatanggal ang problema. Lagi ka pang nakatawa habang nagcha-cha-cha. Cha-cha-cha. Kaliwat kanan nyo lang ang iyong hakbang. Pakending-kending lang pangamanang. Ipihit ang tadyang pati baywang. Magshalalalalala. Okay mga katugang, thank you very much. May bisita lang kita PNP IMEG. Ayan, nagbisita rin sa RPN DC kaya po na kaya magpabisto mga ini po kaya mga katugang an PNP IMEG. Ang pinaka mission kay ni mga tugang. Iyo po ang magkondukta nin hararom asin masustiniran ang pag-iingo at tanganing mahali po itong mga skalawag members kan na PNP. Ayan po mga PNP personnel asin po itong proactively preempt other personnel
na nakakakomiter nin salanggibo kaya act of graft and corruption asin iba pang mga kriminalidad. Yan po mga tugangan pinaka main objective po ninda. Okay? At yan mabelta kami sa iba pang mga impormasyon pagkatapos po kan mga pagirumdum. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. May diabetes ka, asin gusto mong proteheran ang sa imong mga mata sa mga komplikasyon? Nagsasapo ka kan mga problema sa mata, arugan eye strain o pagal na mata, impeksyon, gato, gatol, malanit o sensitibo sa ilaw? Kung iyo, pues, kaipuhan mo ang iBerry. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Bitin sa cash? Sa M. Luwilier Quick Cash Loan, it's as easy as 1, 2, 3. 1. I-present ang item for appraisal. 2. Mag-submit ng valid ID o ML Diamond Card. 3. Kunin ang cash at transaction slip. Ang laking tulong, diba? ML Quick Cash Loan. Maaasahan lagi. M. Luwilier. Tulay ng pamilyang Pilipino. Basta kwarta padala, mag-M. Luwilier na. Lahat sigurado. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm That Con, bangong gumagabloom. Charm That Con, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm That Con, bangong gumagabloom. Charm That Con, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. Shield Bath
Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Mula sa number 1 Smart Dishwashing Base. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bacteria. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang number 1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man in tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Okay, magadugang back to Bicol Connection program 10:33 nin pagkaaga. Alat kata kadakol kan nag-message sa kuya. Watching here in Tarlac. Good morning po. Yan, si Mary Iris Navarro Romero. Kumusta ka mo dyan sa Tarlac? Mary Iris Navarro Romero. Kumusta ng mga aki mo? Kumusta na sa imong pamilya dyan? Long time no look. And si Marlon Verdiflor, sabi niya, good morning po. At binasa ko muna at nagdadakol ang mga message, nawawara ang mga tugang. Anyway, good morning po sa Indoga Boss. And si Jojo Marie Romero. Ayan. Andali. Si Jojo Marie Romero, si Doy Valenzuela Joquino sa Romana Radio Announcer sa Legazpi. Nagantabay sa tuya. Thank you ha. At yan, mabelta ko mga tugang tayo kita nin guguno na report hali sa tuyang mga pag-iriba. Bicol Connection Report. Nasa linya ko niyan, mga tugang si Karondang Philip Baracena. Karondang Philip, good morning. Salamat, Tabi Karondang June. Good morning sa mga parantabay niya to. Good morning, man. Dapit sa kamuktakan kan mga teachers nun yan. Ano? Sabi kan mga paratokdo sa pampublikong eskwelahan. Laugaw na ngayon school year. Ano talawgaw? Laugaw na ta. Bako ng June an puroon na ng klase. Oh, iyo baga. Ta garo mapo na naman yan by August. September. Ha? September na. So, sarong bulan man pala ng bakasyon. Halos Mayo man bakasyon ang mga paratokdo sa pampublikong eskwelahan. Ayun talaga. Pero so ibang paratokdo, pero may bakasyon. Ako, nasaludo ko sa mga mahigos na mga teachers niya to, Karondang Philip. Pero pa kaya digdi sa DepEd sa Siyudad kan Iriga. Kunyan niya yan, puro na sa nabag niya test, sabi kan ibang mga teachers. Igwa pang yang regional achievements makulog na yan sa muyang payo kachichik kan mga test paper. Ay mayo manantig ka mong magiginibot at pinag-uraran yan daw.
Sinumpaan. Kaya nga ni pinag-uraran, sinumpaan. Ikaw man. Oo. Kaya sabi ka ni bang teacher, grabe nga. Pero isumpa minan pagtukdo unya ng mga panahon. Pambihira man sinda. Tauli man sindang kuyan. Tauli man sindang nakalawag na sa DepEd tapos magbabasol na. Dai, ipadago sa ninda yan, tapinunan na yan. Ano karon ng Philip? Oo, kung ako nga ni malawag sa pagtukdo, ma-apply ako. Kung madali na mag-retiro. Ay, ang pira. Ano ka man? Tikit na lang yan, papas anon mong gabat. Garo, ang intention mo sa naman dyan. So, kuya, ano kapod kayan? So, pensyon. So, benepisyo. Kaya, benepisyo, yun. Ano ba na? Pambira, di arag na lang kinigibuhon ta. Kung sinda na uyam ng magtukdo, magribay na nantig kita. Kamu na sa radyo, kami na dito dyan sa magtukdo ta. Kami gusto ming magtukdo sa mga aki. Na ako maglipat na sa tupad. Man pambihira tupad program. Ano yan? Ano talaga ta siring na samantalang itinatao naman sa inda so pinaghahaga din ng dagdag na sweldo? Kung yan, kung isipon na sweldo ba kan mga paratukdo mo yan, ngayon manatataparan talaga. O pangangaipukan sa indang pamilya. Yakawasa ta sa indang aki ka pigpapa-eskwela sa mga kuyan sa mga private colleges, university kaya mahal kinukulang na sinda. Ngayon sa mga teacher sa pampublikong eskwelahan, napa-eskwela kan silang mga aki, sa privado pa. Baga, tama. Tapos, mareklamo sindang, dakol ngayang ginagasusan, kulang ngayon sweldo kan teacher. Gobyerno, yan normal yan. Pinag-uraran na yan ninda na maging teacher, padagos na, magmahigos man sila sa pagtukdosan mga aki. Igwa mo nin teacher na mahigos magtukdo tabi karon dang Philip. Ay, ano ba? Igwaman mga teacher na sige sila ng utang. Sain? Kung sain na bangko. Kaya yan ang sinasabi nindang nagkukulang ang sa indang sahod, ang take-home pay kasi kadakol na kan binabayadan ninda. Lain pa kan mga binabawas sa tax. Oo, kadakol kaya kan deduction. Pagabot sa indang mga sweldo. Kung kadakol kang utang, dikit naman ang sa'yo mong marireceive. Pero kung ako swinerte ka itong inako ko sa offer kang sarong alang ka na official kang university magtukdo, ako siguro para tukdo ako ngunyan, di ako mareklamo. Ano manantig pa para tukdo mo? Music. Ka itong magtukdo nin music. Tapos nga ikaw convert na yan sa MAPE. Kundi dahil ko pinagkita, gusto ko sa radyo eh. Di ba mapagal magtukdo? Kasi yan lesson plan. Di bali, at least igwamanin bulan-bulan na sweldo. Ako, dahil ko pinag-mauot na magtukdo sa sumagurang ko pag may evaluation, ako ang tigpa para pa lesson plan. Wow! Ayan na ako. Pati pa ako teacher na. Sinabi mo ang katotohanan. Wow talaga. Di balita. So allowance man na tinataw sa imo ka nagkaklase ka, halos banga-banga duman sa sweldo. Bako. Ay man, may kunyam ba ito? Kaltas. Pero sa totoo lang, maging maestra tabi karon dang Philip. Magayon magtukdo. Kita nga sa radyo karon mas kanang kita nagtutukdo. Oo, sari-sari ano tinutokdo. Pero daog ta sinda kita mas mahalan sa tuyang nakuko Mahal na rin. Ang kapagalan? Ang gasolina. Ang kapagalan. Grabe ka man may ako sinasabi kayan, mahal ang gasolina. Ano yan ta nagrereklamo na bayasin na ngunyan. Ta nariribong na sinda dahil sa ipinaglipat ako yan. So pagpon kan klase. Oo, si Bangani, dyan sa mga remote na barangay,
halos itong ibang mga tribal sa grade 1, madali yung nagbarakasyon. Ay, ano, kabagay. Pero Para ngunyan, na mag-ereskwela kung minsan. pero ngunyan ko yan, madali na sarong simana na sana. By next week, recognition na tapos graduation na sa public Di ba school. man pating mga magurang, gusto pagpara-pa-eskwelaho na sa nanaki, nagpapalibre man sa indang arong. Iyo, Na siyempre. magbantay kan sa indang mga aki. Ako, asat na may cellphone. Ay napangyayari nga. Kaya so, mga teacher man, ano nangyayari? Pero nga, bako na sana kami teacher. Caregiver pa. Ay, ganon. Kuwasa tagpapara sa saway sa mga akit, dara-dara sulo lato-lato. Pero pa yan, nakadagdag pa yan sa konsumisyon, yung lato-lato na yun. Yung nga ni, ako nga ni, kasubanggi, pas 10 na akong nakaturog, naghigda ako alas 8. Grabe sa mga lato-lato duman sa Kuyan May, sa Baris Bisan. Grabe niya akong riribok na. Sabi ka na ibang mga taga-irga, lado-lado. Di na naman nga din lang riribok ang mga lado-lado. Kundi mayo ka man magiginibo ka yan, ikakaudit ka man pag ika nagsaway. Pero minsan sasabihan ko na pag medyo alangan din na sa oras, pundo naman, dakol ang oras na pwedeng magkawat kayan, lalo pag aldaw. Sa pauso-uso sa naman bilang tawag. Ito may gilyet. Yan. So sa parilya, pinaglalabutan. Mag-gerilyetan niya kita. Ayun. So pinapaligis mo dyan sa release country. Taganing, yan to. Gagakudan mo nin ko yan in Torsido. Yun na to. Tapos, turubigan, kunbulanon. Yan. Kaya Tapos siguro... itong turubog, bugtakan ng gihoy. Tama. Para piri-pisi, danganing kaskasan ito. Garo nagluluwas, ika namundag ka 1951. Mas marami pa ito, mga kawat na ito, sa mga ganyan. Ayun. Pero... Nataro sa nakakapaluya, sa inadalan kan mga kaasian ganyan. Yun yung mga gadget. Correct. Pero, so, aki mo, mahal baga sa pagbakal mo kan cellphone? Ay, siyempre, maski nga na yung mga ngod. Abo naman sa cellphone na bugang touchscreen. Kaya daw. Tapos, pigpara komentaryoan man gadget. Dahil kung minsan ka, nalululong man ang mga kaakian sa pagpara gadget. Bako nang sa pag-adal. Ayun ang nga na yan. Kaya siguro... Kaya nakakatapos man sa pag-eskwela, kumbaga sunanodan, hilaw. Ayun nga na. Kaya siguro, kuya na lang digdi, time management na ipasabot sa mga aki kung anong oras na dapat na maggamit ng cellphone. Pag maadal, mag-adal na muna. Ano? Saka dapat talaga disiplina. Correct. Tanganing matabangan man yato sa mga teacher na daing gayo pa labing magparatok do na nakakaintindi na si Aki. Pati mga gurangon yan, halos bako ng disiplinado sa paggamit ng cellphone. Ganon? Di ko aram yan. Oo. Ay, nako talaga. Hey, good morning kay Attorney Nonoy Waperina and City Administrator ka na Ciudad Mindanao. Ano yan? Naglaog ka na dyan? Secret. Tapos si dating Congressman Sal Fortuno. Sige. Sa mga sa iyang mga backup si Ronnie Maestrado saka si Angelo Di Villa. Sige, basta sa masod na aldaw, madadangog ta na yan digdi ha. Madadangog ka, no? Ay, kumusta ka daan Kagawad Ablan, por kapitan ka na San Jose? Ay, napangyayari. Ay, baga, nakulay ko kasubanggi. Kuya na ngaya. Itaw ko na lang ngaya ki Karundang Philip. So, para sa RPN sa sponsor. Pero aldaw na dahil sayod pa yan. Ay, okay na to. Okay na yan. Okay na yan. So, initabi Karundang yun na sa kuyang mga heras na informasyon. Alidigdi sa kuyang location ni naman si Philip Parasana, RPN Radio Ronda.
Bicol Connection Report. Kuya na lang po, dahil na lang maanggot sa ibang mga teachers. Kung kamo man po nariribong sa opening of classes, tapos sa closing kan school year, siguro magtud na sana po kamuta. Yun naman po kaya yan ang ginibong batas kan sa tuyang previous government na until now, ipinagpapasunod na po. Iyan na batas na yan na ang school year medyo gibuhon August hanggang yan ang pon kan klase August, pero ngunyan garo September na mga tugang ta medyo na glawig-glawig ano. Ani ba kaya gusto ibalik so dati na ang start of school year is June. Kundi inda ko lang ko mga nagpasar kan batas na yan ta inisip ninda pag June kaya ngaya may mga bagyo samantalang ang June day pa man dyan nagpupunan bagyo. Kasagsagan kan bagyo, bulan kan September, October, November, December hanggang January. Kundi manakitang may ginibo kayan mga tugang ta, yan pinirma na kan dating presidente. Isay na presidente, paki-research na sana kung si Isay. Isay na mga congressman, paki-research na sana. Kaliwat kanan nyo lang ang iyong habang pakending-kending lang. Ay, si Angelina Verdiflor, nag-aantabay man ngunyan. Kada ako na kan mga nag-aantabay sa tuyang ngunyan. Na verdad, idagos ko sa pagbati sa indo ha. Si Jojo Marie Romero, Doy Valenzuela Juquino dyan sa Legazpi City. Kumusta na tabi pading Doy? Ang mga pag-iriba niya tong broadcaster dyan sa Legazpi. Si Connie Lantaya Polborosa dyan sa Nabua, Olea. Si Charito Bahaw dyan po sa Kamanaba area. Si Manoy Bernardo Navarro. Wow. Good morning po, Manoy Bernardo Navarro. Si Monique Enrique Lee. And si Municipal Councilor Adonis Aguilar Jr. Kan Banwaanin Calabanga, Camarines Sur. Salamat tabi. Salamat tabi kay Municipal Councilor Adonis Aguilar Jr. Haloy na kitang day nagkakaulay personal. Ay sana tapag nagpanaga ko, magulay naman kita kan proposed project niya to. Si Jet Ramos kan Masbate, si Eric Abila kan Bula, si Leia D. Hoben, and si Mary Iris Navarro Romero kan Tarlac. Ayan, salamat na maraya sa gabos na mga nag-aantabay ngunyan. Sana nasa marahay po kamong kamugtakan. Ano po? Dali naman po kitang magpaaram mga tugang. Digdi po sa laog kan sa tuyang program. Again kay Jovi Gonzalez Lutivio, si Amparo Bersa. Good morning. Thank you very much for listening Bicol Connection. Thanks and more power. Ayan po ang sa tuyang mga suki sa programa. Baisa na po ta pag okay na ang mga suki niya to, igwa man kitang ibabalik sa indo. Pagabot kan December, aba nagpadangog ha. At least ko yan maging mogma ibalik niya to sa indang dangog asin dalan sa tuyang mga platform. Arugan Facebook, Twitter asin man YouTube channel. And ang sa mo yung website ha. Pwede nindong i-like, i-share, i-follow. Ang sa mo yung website rpnradio.com. Kadakol po dyan mga news kamong babasa entire Philippines and world. 10 minutes lang mga tugang bago mag-abot ang oras na 11 o'clock ni na pagkaaga. Ay, an sarong kongresista mga tugang. Awan mga congress mga tugang karo may binabalak na magsunod na po nin batas ano. Itong mga nagagamit nin social media na ginagamit an mga personalidad. Tangani sa nang bumenta an sa indang mga produkto. Minsan nga ni si Dr. Willie Ong ginagamit to, mayuman pagkaaram ginagamit. Tangani sa nang i-promote an sa indang mga produkto mga tugang. Kaya ayan po ang abangan niya to kung iyan mangyari na po. May hiling tanas sa mga nagpo-promote
ipapahiling sa video kung sa pa man na picture na si JV ngayon nagagamit tinarog kay ni kaya ngayon magbakal na ngaya kamo tabaka ngaya kamo pumuti arog kay JV. Imagine that. Kaya abangan niya to yan mga tugang kadipisil man kaya baga na pagabot ka na oras peke so sa indang ipinagbibentang produkto mga tugang. And sa iba pa mga informasyon niya to mga tugang. Si Congressman Joey Sarte Salceda nag-alok po nin tabang kay Frasco sa tourism campaign mga tugang. Dawa nga ni naginanakit siya na Volcan Mayon dahil po nakabali duman sa video na pinaggagibo po kan DDB advertising. Pero gusto niyang tumabang kay Tourism Secretary Cristina Frasco kasunod kan controversial mga tugang na Love the Philippines campaign. Sigon sa iya, pinangapudan ang pagbutas ni Frasco sa posisyon sa ibong kan-enot kaining pagtuyaw na dai na ibalian pamusong Volcan Mayon. Daman sa tourism video kan Department of Tourism. Kaya ang sabi na lang ni Congressman Salceda, pinaghapot ko ngaya siya na tanggalon ang sa iyang consultant. Asin sa iya man naginibo. Magkaamiga kaya ining duwang ini spokesman ini si Frasco ni Vice President Sara Duterte durante kan na panahon ng eleksyon. Asin si Congressman Joey Sarte Salceda sa kusina man. Advisor ni ni Vice President Sara Duterte Carpio. Abangan niya to sa mga masunod na aldaw ang mga bareta dapit digdi sa fiasco sa Department of Tourism na copy-paste so tinanggal asin na invalidong kontrata kan DOT duman sa advertising agency. Bueno, ako po mga tugang maluway-luway ng ma-exit. Salamat kan sa inyong pagantabay. Ganyan po aldaw na Miyerkules, petsa 5 kan bulan na July 2023. Nakiban niya sa paglilingkod bayan mga tugang si Karondang Philip Baracena. And siyempre sa main control si Engineer Chaboy na Obra. Si Bert Cabrilla sa information, si Ma'am Kylie Gasson sa moyang admin. Yaon man si Karondang Vanessa Tataro. And naman sa transmitter side, Tony Saison and Engineer Abilindon Turalio. Ako po matugan sa inyong amigos sa radyo, sa mga Facebook viewers niya to, sa mga nag-likes. Thank you very much and God bless. Ako po si JB June Floor, mabalos kan sa inyong pagantabay.